Agbaye, Blekutsɔ, Henam Esu, Henam Henam, Manye oo Manye, Adiban Kpɔtɔɔ. Oo! Tswa ni omanye aba. Yao, yao. Gbi ko matse ŋkpa, gbi ko matse ŋkpa momo. Atsɛɔ mi Osabu Lartey, gbi ko matse ŋkpa momo. Nɔ lɛ mi la, gbi ko matse ŋkpa momo. Nɔ lɛ mi la, gbi ko matse ŋkpa momo. Nɔ lɛ mi la, gbi ko matse ŋkpa momo. Aŋɔ wɔtsɛ ni amrɔ nɛɛ akɛ lɛ miije kpo. Wɔtsɛ Owula Akpa Christopher Adjei lɛ, amɛwe lɛ eyɛ La Apapa Girls School lɛ kpɔkɔ mli gbɛ eko. Mɔ ni ole no ji akɛ Kuntso ni yɔɔ Apapa Burkina jɛmɛ, nɔ ni gbɛ ni yɔɔ Adjenu Loo Guest House lɛ, kɛ obɔ sɛɛ gbɛ kɛya Girls School lɛ, kɛ gbɛ nta klɛŋklɛŋ baakpe dani obaaho kɛya jɔɔ mli gbɛ. Bɛ kɛ ofo mli lɛ, bɛ shia hɔ jɛmɛ. Ni biɛ ni tsɛmɛi jɛ Agbawe kɛ La maŋ mli ni aba koni abaŋɔ wɔtsɛ, abo oshe. Eyɛ gbeyei pam, ni eyɛ fɛo hu, kɛji nyɛkwɛ misɛɛ bɛ Agbawe hii abii baa. Yei hu ekpɛlɛɛɛ kwraa be mli ni awoɔ Agbawe maŋtsɛ. Kɛ ona lɛ bɛ Nii Fresh diɛŋtsɛ. Hewɔ nyɛkatsia nyɛhe kwraa be mli ni wɔkɛ nyɛ tsɔmɔ nɔ fɛɛ nɔ mli. Akɛ lɛ ho yuu kɛjɛ abɔ mli ni ayamu naa shi yɛ Agbawe yɛ maŋ mli. Wɔnyɛa wɔ fɛɛ wɔnyiɛ sɛɛ koo. Abai, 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 abu akwɛ, fɛo ni abuɔ naa akwɛɔ. Hewɔ bɛ Agbawe lɛ miisɔrɔ. Akɛ lɛ etee shia, ewe ni ejɛ Nii Asua We. Abaakɔlɔ amaniɛ tsɛŋ tsɔ. Bianɛ amlakui lɛ tee, amɛŋmɔ lɛ kɔmi, asafoiatsɛmɛi ewa amɛ, amɛkɛ gbɔmɔ eba shɛ shi. Nɔ ni sa ni atsu lɛ, atsu, akɛ lɛ ewo tsu mli. Eshwɛ eto yitso lɛ ni baafata he koni ana akɛ kusum lɛ eye emuu. Amlakui lɛ ebata shi, wɔbaafee amɛsɛɛ amaniɛ. Wɔbaafee amlakui lɛ kɛ asafoiatsɛmɛi ni tee ni amɔ lɛ amaniɛ. Koni agbɛnɛ kɛji nɔ ko yɛ, amlakui lɛ baatsɔɔ wɔ. Wɔkɛɛ biɛ amɛsɛɛ fɛɛ. Sɛɛ jogbaŋŋ. Biɛ afee kɛjɛ nyɛ kɛ mɔ ŋmɛnɛ, amɛkɛ nitsumɔ ko wo amlakui adɛŋ. Bɔ ni afee koni amɛmaŋtsɛ ni amɛkɛ nine etsɔɔ lɛ, wɔŋɔ lɛ kɔmi ni wɔkɛbaha amɛ. Ni amɛkɛtsu agbawo lɛ nii kɛ maŋ fɛɛ. Dromɔ naa, wɔtee wɔba. Wɔkɛ lɛ bawo tsu mli. Wɔwo hiimeji atoi nɔ. Koni amɛfamɔ mɛi komɛi amɛha wɔ. Ni amɛkwɛ akɛ mɔ ni amɛkɛɛ wɔŋɔ lɛ kɔmi lɛ tuuntu wɔkɛba lo. Ekɛɛ agbɛnɛ esa amaniɛ ni yɔɔ kɛ wɔbaawie. Wɔ fioo ni wɔyɔɔ wiemɔ nɛ. Belɛ tuuntu wɔkɛba. Yoo. Bɛ wɔbaaya koni wɔbɔ. Bɛ wɔbaaya ni wɔbɔ hiimeji amaniɛ. Wɔbaaba jie lɛ. Koni wɔkɛ lɛ aya naa yi naa. Koni wɔju wɔha lɛ. Koni ebabote ebutu. Koni emɔ ekaa kɛkɛ. Wɔkɛ lɛ egbe naa kɛ Hɔɔ leebi lɛ ebahere ajanaa. Hewɔ bɛ kusum fioo ni yɔɔ nɛ. Agoo ee. Amen. Tsɛmɛi, bɛ yɔɔ nɔ bɔ ni amlakui lɛ ye amaniɛ amɛkɛɔ. Yoo, amɛyiwaladɔŋŋ eshwie mli. Yoo, bɔ ni amɛkɛɛ wɔbaaye nɔ. Wɔha amɛ. Gbɛji nɛɛ hu lɛ, bɛ wɔ fɛɛ wɔbaafee klalo. Koni atsu kusum nɔ ni eshwɛ. Yoo, amɛyiwaladɔŋŋ kɛ eko. Akpɛtɛshi tɔ enyɔ kɛ Ablotsiri jɛ Castle Bridge ko, tɔ kome. Agoo ee, tsɛmɛi. Amen. Amɛkɛɛ kɛ mɔ ko tsu nii aloo ha lɛ eko. Amɛdɛŋ daŋ Akpɛtɛshi tɔ enyɔ ni yaa sɛɛ fɛɛ sɛɛ yɛ. Kɛ Castle Bridge tɔ kome. Mɛɛ mikɛ jɔlɛ wɔ kɛ amɛ fɛɛ o mi nɔ. Amɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, atsɛɔ mi Nii Raphael Mensah. Miji Agbawe Otsiamɛ nukpa. Yoo, ŋmɛnɛ wɔŋwo maŋtsɛ. Efeɔ mi akɛ La mɛi fɛɛ baye odase beni wɔ maŋtsɛ Nii Kpobi Asaawa shi duŋ ni wɔfu lɛ, La mɛi fɛɛ ba ni amɛkɛ wɔ baye ŋkɔmɔ ni wɔfu lɛ. Bianɛ be eshwie mli, esa ni ana mɔ ko ni akwɛ esɛɛ koni wɔ akutso akakra shi efolo. Yoo, bɛ hiimeji lɛ kɛ amɛhiɛ wo mli lɛ, shia ni eshɛ nɔ, ni ji Nii Asuawe lɛ, akɛ wiemɔ wo amɛdɛŋ. Ni amɛna nyɛmi nuu Nii Anang Adjei Christopher aha wɔ. Ni wɔkɛ lɛ ha akutso lɛ. Atswa lɛ naji saŋŋ yɛ Nii Kpobi Asaawa hiɛ. Bianɛ wɔna akɛ enɛ eshɛ, esa ni agbɛnɛ atsu ekusum koni agbɛnɛ kɛ eta shi, eta shi akɛ maŋtsɛ. Yoo, no hewɔ kɛ La Traditional Council na sanegbaa. Amɛhe amɛwo mli akɛ oo, amɛfeɔ wɔsɛɛ. Bianɛ bɔ ni council lɛ ka shi lɛ, esa ni ana akutseiatsɛmɛi koni ebawa nitsumɔ. Yoo, amɛyɛ wɔsɛɛ kpɛŋŋ. Yoo, bɛ wɔkɛ wɔnaa mɔ ŋmɛnɛ akɛ oo, bɛ esa ni ato shishi ni kusum ni esa ni atsu koni ebatsɔ maŋtsɛ afee. Yoo, wɔkɛ amlakui lɛ hu na sanegbaa. Ni amɛhe amɛwo mli akɛ oo, bɛ amɛbaatsu nakai nitsumɔ nɛɛ amɛha wɔ. Asafoiatsɛmɛi hu ni sa ni amɛ hu amɛkɛ amɛ yawo nitsumɔ mli lɛ, amɛ hu wɔtsi wɔbɛŋkɛ amɛ. Hewɔ gbɛkɛ ŋmɛji, ni ji ŋmɛnɛ gbɛkɛ ŋmɛji 5 nɛɛ, amɛ fɛɛ amɛnaa bakpe yɛ biɛ, ni wɔye ŋkpai ni wɔkɛwo amɛ gbɛ. Bianɛ amɛtee, amɛyamɔ gbɔmɔ ni wɔle akɛ lɛ, akɛ nine etsɔɔ lɛ akɛ mɔ ni ebaye Nii Kpobi Asaawa sɛɛ, amɛyamɔ lɛ kɛba. Akɛ lɛ ebatsɔɔ wɔ, wɔkɛɛ oo lɛ nɔŋŋ ni, atsi lɛ awo tsu mli. Bianɛ wɔba koni wɔbata shi, wɔye esɛɛ ŋkɔmɔ fioo, koni bɛ wɔ, kɛ je tsɛre lɛ, amrako lɛ baanyiɛ wɔhiɛ, kusum ni eshwɛ kɛkɛ atsu. Wɔkɛɛ gbii 3. Wɔsumɔɔɔ ni etsɔ tsɔ. Koni nii nɛɛ, wɔ nii nɛɛ afee mlɛ aha wɔ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Atswei Yalayoo. Mile nii akɛ wɔ maŋtsɛ, Agbawe maŋtsɛ, ehe ni awo. Nifeemɔ lɛ fɔɔ naakpa. Ni kɛ ona nii, ona akɛ nii sa lɛ lɛɛlɛŋ. Ejaakɛ kɛ ona nyiɛmɔ, edaaŋ wiemɔ, ni tsɔɔ mi akɛ maŋtsɛ sa lɛ. Ni nii lɛ fɔɔ naakpa. Kɛjɛ be ni akɛ lɛ ba fɛɛ kɛbagbe lɛ, eyɛ fɛo naakpa. Esa ni mɔ fɛɛ mɔ hiŋmɛi abakwɛ, ni wɔ fɛɛ wɔkɛkase nii. Mina akɛ no mli ogbeegbee shi yɛ gbɛ nɔ, ni nɛkɛ ofɔɔ paada, paada lɛ etee be ni ofɔɔ eko. Eko miishwie, ni tsɔɔ akɛ wɔye omanye. Akɛ naa, ni akɛ wɔnɔ tsɛmɛi. Ni enɛ lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ ni. Enɛ wɔma, mɛi komɛi amama, shi enɛ wɔma, enɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ ni. No hewɔ ni mifɔɔ paada. Edaaŋ wiemɔ fɛɛ heshibaa. Enɔ fɛɛ nɔ feemɔ fɛɛ heshibaa. Ehiɛ naa bɔlɔ yɛ. Lɛ mikɛ lɛ yɔɔ shia. Shia mli ni eyɔɔ mikɛ lɛ yɔɔ jɛi. Ehiɛ naa bɔlɔ yɛ. He ni hoofeemɔ yɔɔ, esumɔɔ. Enɔ fɛɛ nɔ ajɔ koni aya hiɛ. Yoo, nɔ ni kɛkɛ ni yɔɔ ni misumɔɔ ni mikɛfata he ji, bianɛ tamɔ ni wɔwoɔ, ni wɔkpeɔ lɛ, tamɔ nɔ ni wɔna emiishɛɛ nɛɛ, miikpa wɔ fɛɛ fai. Ekafee hoo otsi, ni kɛ eba kɛkɛ akɛ lɛ miitswa. Ni wɔkɛɛ lɛ ebanyiɛ wɔhiɛ, kɛ eba, jwɛŋmɔ fɛɛ jwɛŋmɔ ni ekɛbaaba, wɔsha mli jogbaŋŋ, koni kɛji ebaanyiɛ akutso lɛ, wɔkɛtsu nii. Shi kɛji wɔtsi lɛ wɔwo mli, wɔkɛɛ wɔhiɛnyiɛlɔ ji bo, ni be hoo kwraa kɛkɛ wɔtsɔ wɔhiɛ, agbɛnɛ wɔkɛ lɛ miitswa. Efeɔ mi akɛ ekɛ nɔyaa miiba. Hewɔ bɔ ni ŋmɛnɛ ni wɔnya ni wɔkɛhereɔ lɛ atuu nɛɛ, etsa nɔ. Enɛ miitao ni Agbawe bii fɛɛ ale, ni La mɛi ni amɛ hu amɛkɛ lɛ baashara, amɛ hu amɛna amɛle akɛ be eba ni ebaawa La maŋ nii nɛɛ tswa, e-development. Wɔyɛ shia kpawo yɛ Agbawe. Etsɛŋ kwraa wɔna kpaanyɔ. Nii nɛɛ, akɛ awo mɔ bi kɛ hiɛ wɔ. Efeɔ mi akɛ Nii Lante Djan We, Agbawe ha lɛ shikpɔŋ ni ejɛ Ga ni eba biɛ, Agbawe ha lɛ shikpɔŋ ni ekɛma nii nɛɛ Asese ni amɛhi maŋ nɛɛ mli. Bianɛ amɛshwere. Shi mɔ ko nɔ tsɔ nɔ kɛba, hewɔ amɛ hu amɛyɔse akɛ esa ni amɛbashi wɔnɔ. Hewɔ etsɛŋ kwraa wɔna shia kpaanyɔ. Bianɛ wɔyɛ Owusu We, wɔyɛ Otopa We, wɔyɛ Kpobi We, wɔyɛ Kplɛŋ We, wɔyɛ Asua We, wɔyɛ Awua We, wɔyɛ Nii Amaa Ollennu We. Kɛkɛ, nii nɛɛ etsɛŋ kwraa, kɛ wɔgbe nɛkɛ kusum nɛɛ naa, no hu wɔbaanyiɛ sɛɛ, kɛkɛ nɔ Nii Lante Djan We ebafata wɔhe, hewɔ ebaafee shia kpaanyɔ. Okay, ni shiai nɛɛ fɛɛ amɛŋɔ nɔ, nɔ ni yaa amɛhe yɛ mli. Nii nɛɛ kwraa, amɛtaoɔ kwraa ni efee ma, bɔ ni Gamɛi kɛɔ, efee ma. Amɛhe lɛ, amɛwo amɛtsitsi akɛ lɛ ebanyiɛ wɔhiɛ, koni wɔkɛtsu akutso lɛ mli nii. Shia enyiɛ ayeɔ maŋtsɛ yɛ? Shia bianɛ lɛ, maŋtsɛyeli lɛ kpaako, ebama shi yɛ akutsei amli. Ni dani Nii Kpobi Tetteh Tsuru baaya hiimeji abɔ mli lɛ, akɛ woji miiba, koni mɔ fɛɛ mɔ otsɔɔ bɔ ni omaŋtsɛyeli lɛ baaji. Ni wɔkɛɛ akɛ wɔ, wɔbɛ shia enyɔ ko ni miye yɛ akutso nɛɛ mli. Mɔ fɛɛ mɔ miiye. Yoo, ebɔle. Kɛjɛ eko eya eko. Nakai ji bɔ ni wɔmɔ lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ, shia nɛɛ fɛɛ miiye maŋtsɛ ko. Oo. Hewɔ, bianɛ kɛ nyɛyi baafee kpaanyɔ, ni nɔ ni obaawie ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ nyɛji tsɛmɛi ni yɔɔ akutso lɛ mli. Bi afii 100 kɛsɛɛ, nɔ ni nyɛbaawie ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, no baaka shi. Hewɔ biɛ nɛɛ, shia kpawo lɛ kɛ kpaanyɔ fɛɛ ni baafee lɛ, mɛi fɛɛ baaye maŋtsɛ. Yoo, bɔ ni eyɔɔ lɛ ji, ayelɔ mɔ ni yeɔ lɛ. Ona, miiwie akɛ, Nii Amɔle Nu, wɔshaimɛi ni. Amɛkɛ Agbawe yoo bahi shi. Ni eŋɔɔ, ni Agbawe bii lɛ na akɛ shaa nuu kpakpa ni atao eko aha lɛ. Ni ebafee asese yɛ jɛmɛ. Yoo, bɛ eyɛ Agbawe shishi. Ni aba, mɛi ni ba, amɛyeɔ lumɔ. Shia ekpaa ni amɛjɛ Israel, bɔ ni akɛɛ kɛba. Amɛtswa ta hu, kɛbatsɔ Nigeria, kɛbatsɔ Benin, kɛbaje he ni wɔyɔɔ, Dokuko naa ni wɔyɔɔ nɛɛ. Amɛji mɛi ni amɛye. Mɛi ni bashi wɔnɔ lɛ, wɔkɛ amɛ ni bom shi, wɔkwɛ mli. No ji akɛ shi La Jaasenyɛ ebakwɛ nifeemɔ yisɛɛ jogbaŋŋ. Jeee nɔ ko bibioo ei, kwɛ mɛi onaa ei. La Jaasenyɛ ebata dram fɛfɛo. Ona akɛ yei lɛ yɛ mli ni eyɔɔ emuu akɛ wɔmanyɛ nɛɛ ei, wɔkɛ lɛ yaa, amɛkɛ lɛ eba ni amɛkɛ lɛ yaa. Ao, naa eyɔɔ fɛo nɛkɛ. Wɔna amɛ jaase yei nɛɛ. Amɛtse naakpa, ni amɛgbɛ hu ŋɔɔ. Ofainɛ yoo ei, no ji atsɛmɛi nyɔmɔ kɛ nyiɛ nifeemɔ mli ni jeee nɔ ko bibioo. Wɔ jaasenyɛmɛi baagbe wɔ. Mi Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong nɛɛ kɛ Rosemary Kɔkɔ Anyigba kɛ Joshua Tawia Dom. Tswa ni omanye aba.